En við ætlum að fá fréttir frá Hveragerði og á línunni frístunda og menningafulltrúin hún Jóhanna Margrét. Komdu sæl. Blessar og sæl. Og velkominu fríi. Já, takk fyrir það. Og ég líka. Já, þú líka, velkomin. Hvernig ertu búin að hafa það? Það alveg rosalega fínt. Já, já. Bara mjög gott. Í sólinni? Já, já, annarkvort eða, það ekki nægjist. Nei, það búið að vera fínt. Já, þetta var vel orðað hjá þér. Já, þetta bara ekkert sem við eigum að vera velt okkur mikið upp úr. Nei, ég alveg saman það því. Það þýðir ekkert, það hlýtt og gott og við eigum að lefta okkur það að duga bara. Já, með bros og vör og lífið yndislegt. Já, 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 lífið bara yndislegt. Það sjálfsögðu, herðu, nú já, framöndan komandi helgi Hengill Ultra. Já, það kannast, mjög spennandi hlaup. Já. Og nokkra vegalengdir í boði og hérna... Ég held að skráning gangi bara vonum framar, það var allavega rúmlega 30 keppendur komnir á skrá því ég heyrði í þeim á mánudaginn. Mm-hmm. Þannig að þetta lofa góð og ég sé ekki betur en að hlaup bara fáið bara þokkalegt veður. Ég samkvæmt öllu og þá já. Á að vera bara, já, flott veður. Já, þannig að þetta gríðarlega mikill undirbúningur og þau megin að fá lof fyrir skokkhópur hamar það leggja í svona gríðarlega stórt verkefni, þetta já. Bara... virkilega flott hjá þeim Þetta er haldið núna í þriðja sinn, já? Já, þetta í þriðja sinn og nú það svona aðeins starra vegna að þau eru með minni vegalengdi líka mm-hmm. Þannig að þetta bara mjög spennandi og mér sýnist bara að vera þokkalið þáttaka líka frá kannski hlauturum líka úr skokkhópi Hamars í fyrsta skipti Já sem bara mjög gaman Það hópur sem vertir að veita smá athygli, skokkhópur Já, það svo Hamars. Alveg verst, já, þetta bara frábært starf og alveg rosalega öflugt og margir sem að stunda skokk og göngu hér mm-hmm. og hérna það Pétur Fransson og frú sem að leiða hópin áfram og leiðbeina sem já, já. Að hérna bara virkilega standa sig vel í því Þau hittast reglulega og maður sér þau hérna alveg Já, liggum við sko annað eitthvað dagir á hlaupum? Já, alltaf á fullu, ekkert stoppar. Þetta er duglegt fólk. Já, þannig að þetta mjög spennandi. Já, en Hengill Ultra, það verður haldið núna á laugardaginn næsta og það sem sagt 24 kílómetrar og svo alveg upp í 81 kílómetr. Já, þetta í raun dálítið merkil hlaup, þetta 81 kílómetra hlaup upp um fjöll og fyrnindi og gríðarlega erfitt. Já. Það sé nú erfilega gráðu bara eiginlega erfiðar En laugavegurinn svo kallaðu hálendinu. Jú. Og það einmitt segir hérna inn á hveragerði.is athygli vakin á því að fjöldi þáttakenda takmarkaður í hverri vegalengd og fyrir já. 81 kílómetra, þar takmarkun 34 þáttakendur. Já, það nefnilega takmarkanir vegna þess líka að þetta náttúrulega þarf að raða niður fólki á leiðinni mm-hmm. og bara til að allt öryggi og annað sé í topp Samtidig þá bara mikilvægt að geta hugsa vel það keppur sem eru. Já, algjörlega. Þannig að vera ekki að færa sér í fang og mikið, þannig að vera svona að þróa þetta. Akkurat. En þetta skemmtilegt hlaup og það var mikil stemning hvernig fyrir að manni og þá var einmitt alveg glæsilegt veður. Alveg rosalega fínt og ég held að verður bara ekki síður að núna. Nei, þetta verður bara eins. Verður svona hálskýjað og þokkalegur hitt á keppendum. Já, Nákvæmlega. Eru talandi hlaup og hraða? Nú er Hveragerði að verða hraðast í bæri heimi, það ekki? Jú, við erum að verða það. Það verið að leggja núna hörðum höndum ljósleðara? Já, þetta bara allt á fullu í að leggja og komin svona smá gröftur bæinn. Mm-hmm. Þannig að það gengur bara vel. Þetta glæsilegt. Já, og svo svona mikið ferðamanninn hérna, við hérna. Verðum mikið varfið að það aukning á ferðamönnum á Suðurlandi og við finnum vel fyrir því. Já, algjörlega. Ég einmitt stödd núna upp í Sundlaug hérna í Laugaskerði og hér alveg fullt stæði. Ég var að bera hérna kaffi og mjólk inn og ég var bara að leggja hérna niður við brú. Já. Þannig að ekki ég segi ekki að það séu mörg stæði hérna en það allavega búið að vera ágætis aðsókn núna í júli þó að sónin sé ekki alltaf að sína sig. Nei, nákvæmlega. Þannig að það bara gengur vel og svo maður líka fullu í að hnýta síðustu enda í kringum bæjarháttíðan okkar. Já. Og ég ætti svo sem ekki tala mikið hana akkurat núna, það nógu tími til stefnu. Já. En hérna, það nóg við að vera. Algjörlega. Það leiðist ekki eina mínúti hér. Nei. Tekur þetta aðri hóna að koma svona í hús með kaffi og mjólk og kökur? Já, það væri nú ekki verið, maður myndi nú bara býða eftir hringingu og mæta svo. Ég ringi fyrir málið. Þú ringir bara, ég kem.
þá væri ég búin að hella upp og ég kom bara með kaffi pakkana hingað sko en ég get held að brúsa bara komið. Já, já, það fínt. En aðeins með blómstörð í dag, þetta svona já. Með hefðbundu sniði eða ekki? Jú, þetta frekar hefðbundu snið, við leggjum mikið upp úr að þetta fjölskyldu hátíð, það sem svona mikið að vera fyrir barnafólkið og svo eru svona léttir tónleikar á kvöldin. Já. Það eitt ball sem á laugardagskvöldinu, allavega sem ákveði núna og það svona, já, fyrir 20 ára og eldri. Er það ekki... 18 ára eldri trúlega, nei, 20 ára eldri. Er það ekki blómaballið þinn einu sanna? Það hér einu sanna blómaball og það verður sniglabandið. Já, glæsilegt. Svo verða tónleikar, það hérna, þeir koma fram meðal annars hérna Matti Matt og Pétur og síðan Bergþór Pálsson og Brynhildur Leikona, þau eru með fransk prógram í Hveragerðiskirkju og Þorsteinn Guðmundsson, grínisti og uppistandari. Það svona margt sem í deglunu, brúðubíllinn og leikhópurinn Lotta. Já, já, og svo náttúrulega má ekki gleyma ísdeginu mikla. Nei, og svo það, ég ætla einmitt að fara að segja, svo náttúrulega sjálfur ísdagurinn, þar sem að hérna, ég held hálf þjóðin fari til að smakka hennar ýmsu förðu tegundir. Já, ég man í fyrra, Jóhanna, að það var bílaröð frá Hveragerðisbæ upp á Helliseyði. Já, það bara engin lýi. Ég nefnilega vil og ég ætla að passa mig og þú minnir mig kannski á það að minna fólk á að nýta sér trengslavegin líka. Já. Það nefnilega allt í lagi að keyra hann, sko. Það munar nú ekki mörgum mínútum. Það munar engu, sko. Það, já, við munum það saman þegar við förum að tala um þetta þegar nær dregur. Algjörlega. Að minna á trengslum. Ég finnst þannig blott gleymast í kringum þetta vegaframkvæmdir sem eru núna í hérna, kvöndbónum. Já. Og þar býða menn í röðum, það mjög einfalt bara að skella sig trengslinn. Þetta er aflíkjari sem stundu glemist. Þetta er nefnilega aflíkjari sem glemist, þannig að það eru alltaf flenni færi, sko. Já, þannig að á blómstörðu dögum til dæmis að þá getur þú farið tvær leiðir. Já, allan og ef ekki þrjár, þú getur farið framhjá Kleifarvatn og Suðurstrandavegin líka. Já, já, segðu. Taka góða böði í það. Ég minni þig á þetta og þú minni mig á þetta. Já, við munum þetta saman. Heldur betur. Þetta er glæsilegt. Þú að fara að skella okkur í hátíðismat. Takk fyrir þetta, Jóhanna Margrét, og við verðum í bandi. Við gerum það. Takk fyrir. Já, bless.